Habarukaho obutaikirizingana omu bahagizi b'abantu abetsimbire obu baaba nibaronda akaruuru kandi eki kyareetera pooriisi okuteera amasasi omu mwanya oteireho tiyagaasi n'okukwata abantu batari bamwe na bamwe. Orikukurira eby'oburuuru omuri Hoima City, Sarah Kobusinge yaajumirira ebikorwa by'obwimukyerero. Aba candidates nywena bokuba nomanya okwija n'abantu ekyokubanza balina kuba n'engeso nibahuliriza habwokuba oba otakuhuliriza kandi oba otaine engeso kireetezebwa okurwana. Abantu muleke kubanywisa omwenge abakuba bakusinga babaye bakwasire emyenge babaye bakwasire omwenge, so tukusaba muleke kuha abantu omwenge, muleke kutamiiza abantu niko bakaleta akavuyo habwokuba haiturakika kuba n'akavuyo ntwolekya ngu ekitebe kyaitu kiri disorganized kandi kitali disorganized. Ogu yayongyera yahiga abahagizi okureeba ngu baguma baine obusingye n'okukwatanisa arikugira ngu eki n'ekintu ekishemereire kubaho omu bwire obw'okuronda akaruuru okwa hamwe. Joint campaigns abakuba nibo aba candidates benyini nibo bazeikiriize, kakuba bazangira aha ntandikwa tizakubaireho, so bakamara kukiikiriza kitahamu balina kimaliira n'ebiro ebitwamaliriire aho kuba tukumara kyakana, so balina kigumisiriza mpaka kyakana ahakuba nibo bakisazireho. Beitu Dr Joseph Ruyonga ogu yaagira ngu okuronda oburuuru kwa hamwe kwine kushazibwamu ahabw'obwimukyero obwatandika kubaho. Ninsaba nti niba joint campaigns habwokuba nyonga bakundwa nyina amaani maingi hati bakunda kundwaniza, bati nkusaba abantu balina engeso kandi kirani kisoboka niba joint campaigns ebiro bisigaire bino bakaba nibahinduramu buri muntu nagenda hamwe. Boona abetsimbire bo baraganisa okukorera hamwe kugira ngu babase kukwatanisa rero habeho okuhisya abantu obuheereza baheza okusinga akaruuru. Bafwe abakazi baitu, bahara baitu, bamama baitu, tuzikwenda bafwe. Blood bank erikasingo hari haratagimanyire haratagimanyire haratagimanyire. Abarugire kubibaza ebikaire nibitalibaniza abantu tibaina amaizi omukihuukya Kisonde bakaba taine iziba kumara emyaka 5 yona. Bambi bayesorozamu naitwe twayambaho twakora iziba lya Kisonde kyonka omukurasi waitu natugamba ngu abantu abayahaire sente bakazirya habwakata ahondekereire. Abetsimbire aha ntebe eya Hoima West Division abarikwenda obwa meeya baraganisa kukora batarikweganya kwenda ngu abantu bahikwe kurungi obuheereza. Bojoka tucuzire, bojoka tucuzire, nkunihira kukora ki Mustafa, nkutandikira mu ngudo nk'omujuni era engudo zifuire twikere ntwija itwe nkaba kwegomba kubaheereza. Abantu ba Kihuukya ward nywena nkubasaba reka tukolere hamu habo bwebembezo bwa hamu nja kutangira muno ba chairperson zitwena hali tukali bero C1 nti nyowe ninyo omuntu wanyu omugenda akora nawe. Yo ninyo meye ikara na inywe kandi atabura ombugine bwona twakagaba basare ez'ebihumbi 5000 kandi usokerana abana akakikumi tubahaire basare. Makuru aga gashakwa Gada Saba ahabwa Tayari West.